Dinzuɣu ni lala taabo buku wa ni lafiya ka n diya wa nyɛla koom laala jɛma dugu maa ni. Ni yan ni tooi wulisi ma bee yan tooi chɛ ka lala taabo anfooni maa yina. Ka ŋmanna ŋɔ ho ŋɔ maanɔ ka di yɛn bi yiri ni na n-tiri ti na ma ni kasi ziila ŋɔ ni kasi mini kasi ziila mini gba ŋɔ. Ni buna n-nyɛ nyoobu ziila gba ŋɔ. Ni hali kpeebu zii maa bee zaɣ noli maa yi ku beya ka yi ku kpaya wuntapuhili ziya ka ya doli ni n-kpɛna. Ni yi mi ku kpɛna yi ni nya ka buɣim la dira ka nyoosi doya, ka lala taabu buɣim maa ŋɔ diri maa bee ka nyoosi maa ni na nya pini ti sagbanda yi zaŋ tiri Naawuni, ka di mi wulisiri hali Yisa Masia do puuni maa ŋɔ nyɛ same. Dinzuɣu yi daa yi ti kpɛri na, yi kpɛri na ni pini siya nyɛ ya zaŋ n-ti Naawuni, ka di nyɛla taali bee alahichi piini o bee di nyɛla buna nyin zaŋi buna bee wumpiɛɣibu piini o ni kam di sa nyin daa ziiri n-kpe na n-ni maa ka bɛ yi diya n-nyua n-ti Naawuni. Ka di mi nya binkɔbigu ka ya zina, binkɔbigu maa ka ya zina n-ti pasta maa bee kalimba maa. Ka o daa yɛli ni o daa zaŋ a i nuu m-pa binkɔbigu maa zuɣu, ka di gbin wuhisiya i zaŋ i nuu m-pa binkɔbiri maa zuɣu, i taali kam di sa m-be ni a yi ni n-kpe binkɔbigu maa ni. Ni din saha binkɔbigu maa o niŋ kɔrigu, kalimba maa niŋ kɔrigu bee pasita maa niŋ kɔrigu ka yiɣisi o zim maa. O zim maa daa yi kpa talasi, o daa yi zaŋ binkɔbigu maa zim maa jɛma dugu maa ni. Di saha o yɛn siu ni. Ni din ŋɔ daa nyɛla bunseeli yi yɛn niŋ bakɔi zasa ni ba daa ŋmaa o la bunaasi, ba yi yiɣisi o zuɣu n-ŋmaa o gbaya wa ni o ningbina maa ni ka di saha ka ba yi zaŋ o m-pa ba yɛn nyɛ o yaɣisiya n-ti Naawuni maa. Dinzuɣu lala taabu ba ti niŋ lala naai bɛ gɔhi ni ka di nyɛla lala taabu n-kɔŋ maa nyɛla nyin maŋmaŋ ŋun zi piini ŋɔ na ni i ti so ŋun diya i taali maa n-kpi. Di ŋun daa ku nya bee di ni wusi Yisa Masia ŋun daa niŋ bunsɛlli do puuni maa zuɣu nti ti. I niŋ lala taabu naai ka o kpa i kpɛna naai ni nyin ku zaŋ kpeera n-kpeeri n-chani jɛma zii maa ni, i ku kpeera kasi, kasi, kasi mini zii n-chani na. Ni yɛ kpɛni n-chani paai kasi la ziya hali nti paai kasi mini kasi la ziya. Ni nyin daa tu ni i niŋ bunsɛli kam zasa nyɛla ni yi kpɛna sai ka i daŋ m-maali i alahichi malima daŋ ni pɔi ka na yi tugisi. Ni i yi niŋ lala taabu malima maa bee i yi niŋ i zaŋ lala taabu piini maa na n-nyɔ ti Naawuni, din saha i taali nyɛ chɛmpiɛŋ. Di zuɣu lala taabu nɔa nyɛ di pɔi ka i chɛ yi Naawuni sani na sai ka i paala Yisa Masia. Dinzuɣu i bi nya Yisa Masia i ku tooi nya Naawuni. I bi. Nya di puuli maa i ku tooi pahi Naawuni bebu ziya. Ni i daa yaki nyɔhi buna nyoobu zii maa, laa n-daa yi zaya ni kom, ka lala kom maa daa nyɛla bunsisi kalimba maa bee pasita maa ŋun yɛ pia o nusi o yi kɔrigi binkɔbigu maa naai. Efisians suuri 5 wulisi ti ni ni hali o ni nyɛ kasi o yi pia o nusi kom maa ni. Ni sinii bee yɛligu maa sinii ŋmanila hoo kom maa ti yi wum na di piɛri ti ni n-yiɣisi tahili ni saha kam zaa. Ni ti ni bɔri ti ni bo seri kam zaa nyɛla pɔi daŋ ni sai ka ti nya tahili champiɛŋ Yisa Masia kum ni maa pɔi ka ni tuɣisi ti yɛda ni. Ni hali Yisa Masia chɛ ti taali, amaa ti na kpalim tumla taali din zugu saha kam di sa, sai ka ti suhi taali champiɛŋ. Ni Yisa Masia zii maa yɔh ti taali sese a ni daa gari la ni a ni na niŋ pumpɔŋɔ ni a ni yɛn niŋ zasa samni. Dinzuɣu ti ni tu ni ti niŋ binshɛli kam di sa nyɛla sai ka ti malila Yisa Masia. Ti mali Yisa Masia o yɛligu maa ni, dini n-nyɛ binshɛli din yɛn piɛri ti alahichi saha kam di sa. Ni lala taabu kom maa daa wulisila ninvuɣ shɛba ban nya bee ban ka Yisa Masia ʒii maa pia. Yisa Masia yɛligu nya bee Naawuni yɛligu nya ti ma sɔɣisi sai ka ti gɔsi ma sɔɣisi maa ni n-nya ti bebu ni bɔmbu ʒe dɛde. Sai ka ti gɔhi ma sɔɣisi maa ni saha kam di sa ti gɔhi ma sɔɣisi n-nya kum taɣikpa bunsabili tabili yaɣisiya ki nyisi nyisi ka di nya suŋa. Di zuɣu Naawuni yɛligu maa ŋmanila holy Naawuni yɛligu maa nyɛla man sɔɣisi nti ti. Ni di ŋmanila hoo kuɣusibu din daa ʒe jɛma dugu maa ni ka bɛ piɛri maa. Yisa Masia daa yɛla litaafi paali maa ni, ni ŋunkam zasa pun nya pun be n saani pun nyɛla o lan pia o nɔba bɔzuɣu ya pun nyɛla kasi n saani. Ni din wulisi ti seem nyɛla Yisa Masia zii maa ni zuɣu ti zasa nya kom suubu n-nyɛ kasi. Di saha maa daa nyɛla i daa chaŋ n-yi nti labina taŋkpaɣu yɛ be i nɔba zuɣu sai ki piɛ i nɔba. Di zuɣu lala tahibu saha maa Naawuni Yisa Masia daa piɛra ba nɔba maa. Ni Naawuni yɛligu pumpɔŋɔ nyɛ ti ni kom, sai ka ti zaŋ a dina saha kam di sa m-piɛri ti maŋsi ka nya taali champiɛŋi. Din pa buta ni kom maa piɛli maa n-daa wulisiri ti kom suubu bee Yisa Masia ni kom suubu ŋɔ nyɛ seem. Ni ti nyɛ kom subu Yisa Masia ni. Ni litaafi yɛla ni ya bi mi ni ti zasa nyɛ kom subu n-kpe Yisa Masia ni. Dinzuɣu bɛ daa sɔɣi ti ni ŋɔna kom subu maa ni ka ti ka lahi nya nia li n-yina ka ti ni nya hali nyɛvuli paali. Ni ti yaki ti hali ti piini ti alahichi piini maa ni naai sai ka ti pia ti maŋ kom maa ni. Pumpɔŋɔ yi yaki ni sai ki kpe kasi la zia. Kasi zii maa ni daa nyɛ awula? Ni i gɔsi kasi zii maa daa nya hali daari ka bɛ daa zaŋ maali ka n-jiligi na. A daa nya. 10 a bata, ka bɛ lee zaŋ salima n-taai lala taabu goma maa n-jiligi. Ni ban daa zaŋ a taapooli dim m-baɣili ka saa zuɣu maa ka na wulisi ti wa. Ni a di nya taapooli din aba naasi taapooli shɛli ka n daa be daŋ ni ka m pa ni ka m pa ni ka n lan pa aba naasi ka bɛ daa zaŋ m pa ka zugu. Ni ka n daa be daŋ ni maa daa nyɛla ka n daa nya gbunni taapooli bee ka n daa nya gbunni suturisiya ban daa zaŋ n daŋ n baɣili ka lala taabu sutura maa daa nyɛla sutur kasi bumpeeli. Ni lala taabu sutura maa muna ka daa nyɛla ba daa zaŋa kala aba naasi n maali ka. Ni lala taabu puni din nɔ maa wulisi tila wula. Ya laki n-chaŋ yaɣasiya an beni ŋɔ. Ni lala taabu daŋin bee puni taapooli wa maa ka m baɣili maa daa wulisa hoo alizanda ire ku kpɛ kasi zii maa n-wuki zugu iya nya lala taabu taapooli maa bee lala taabu sutura maa. Ni lala taabu sutura wa bee lala taabu ban daa zaŋ siya baɣili daŋin maa bee puni din maa daa wulisi la alizanda ni. Ni cherubim nyɛla bunsiya hali iya kpɛ alizanda ni nyɛ daŋin nya. Din zuɣu lala taabu maa daa wulisi la lala taabu cherubim maa. Ni ka n daa paɣisi bee ka n daa pa lala taabu sutura wa zuɣu ba daa zaŋa hali bugbaŋu n daa maali ka bee bu kɔbiri. An dim ka ba daa zaŋ n maali ka n daa pa ayi maa ni. Ni Israel din beebu ni binkɔbiri shɛba ban daa mali maa ba daa ku nyɛla binkɔb sabila. Di zuɣu lala taabu ka n daa pa n baɣili buyini maa daa nyɛla binsabinli. Ni lala taabu binkɔbiri bee bua kɔbiri maa ka bɛ daa zaŋ n maali hali ba daa ana ka bɛ daa zaŋ n maali boto n maali kpasisa a ŋmani boto maa da yera ni litaafi kurigu ni ba daa ti yɛ boto taabu kpaliwa maa di daa wulisi ni ba mala suhusaɣiŋgu zaŋ kpa hali ban tum taali sisa ka boori taali champiɔŋi. Ni di nyɛla i ti tumla taali di la taabu saha maa ni yɛla taabu sutura wa ka zaŋ tampiɛɣili n niŋ ni maŋa ka di wulisi la i suhusaɣiŋgu ŋɔ nyɛ sɛm zaŋ kpa alahichi ni. Ni lala taabu nua lala taabu ka n daa pa buyi maa ba daa maali ka lala ka ŋmani lala taabu boto sutura wa. Ni lala taabu ka n daa pa buyi maa ni maa daa nyɛla. Ka n ka bi daa maligi ka nya binsabinli doo kɔbiri. Hali ti ni Yisa Masia nyaandoliba yɛdaniŋdiba see ka ti zasa yɛ siini lala taabu sutura wa taabu bee booto sutura wa ni kahigili gbaŋ ni wulisi ti shɛhira ditiba ba yi ka ba yeera ba yɛ lala taabu booto sutura maa. Lala taabu booto bee booto sutura dima wulisirila taali champion ti ni nyɛla Naawuni biisi ti ban nya hali na biisi wa ni n dan Pita wulisi ti ni ban kam di san nyɛ yɛda niŋdiba nyɛla na biisi nyɛba Yisa Masia ni. Ni di zugu di tuni ti suhu saɣim durinyɔ alahichi zugu ni di zugu kam di sa sai ka ti suhu saɣim durinyɔ alahichi zugu. Ni di zugu sutusiya kan ka bi zaŋ baɣali buyini daa nyɛla lala taabu bunua. Ni din daa pa bee sutusi ban daa zaŋ paɣali abatani daa nyɛla ka n kala daa nyɛla bunzia bee ka kom daa nyɛla kozia. Kozia mun gba wulisi tila wula di wulisi tila Yisa Masia ziim bee di wulisi la ziim. Ni di zugu ti ti nya taali champion di nyaaŋa Yisa Masia yi zaŋa o ziim maa n baɣali ti bee n pa ti zugu. Ti nya taali champion nyaaŋa ka Yisa Masia zaŋ o ziim maa n baɣali ti. Azaya 53 di kaali 5 yɛtiya ni bara namsu hali bara kusu puya ka di puuni yoosi ka di nyɛla ti ni alahichi zugu. Leviticus suri 29 di kaali 41 ya chɛ ka ti gɔhi lala taabu suura wa. Ni din ti ti taali champion nyɛla ziim maa. Ni nima wulisi ti ni ziim n nyɛ bunsiya ban yi zaŋ n maali malima ka niri kam di sa nyɛ taali champion. Ni ka n daa pa anaasi maa daa nyɛla ka n kabara yi zaŋ n baɣali ka di nyɛ ka ni nya kpalinkpaa. Ni lala taabu mu ka n daa paɣali maa ka n ko daa yi ŋmanna bunzia amaa ka ka bunzia ka daa yi ŋmanna ko bɛn kom kaman ka ko bɛn kom. Ni ka kom maa daa yi ŋmanna hoo mɔɣili kom ŋɔ ŋmani same. Ni ya gwasi asusubo ningbina maasa. Ni Hibru ni ban zaŋ bachi sia n wulisi maa ti bi mi ka gbunni amaa ka di ŋmanna hoo ban daa zaŋ lala taabu bunsiya n baɣali kpalinkpaɣu maa daa nyɛla gbaŋ ka gbaŋ maa nyɛla bunsiya ka n nyɛ bunsiya kan ka kom ku tooi n maai. Dinzugu ka mu daa nyɛla bun tibisili. Ka piɛɣu n-ku nyaŋ n-zaŋ ka, ka kom n-ku nyaŋ m-maai ka n-kpɛ jɛma dugu maa ni. Di zuɣu hali saa yi daa miri seem zasa ka o bi nyaŋ n-kpeeri jɛma dugu maa ni maa bee kasi zii maa. Din ŋɔ tia ma la gbunsia. Ni di ŋɔ tia ma la bunsia yɛla ka bɛ boondi bɔɣili, ka lala taba bɔɣili maa Hiburu ni nya Ko'pel, ni ka di gbin wulisiri la ni i baɣili bunsia. Ni lala tabu bunima maa daa nyɛla bunsia ka m baɣili yaɣa lala tabu zii maa ka kom ku nyaŋ n-kpe bɛ ni. Din zugu din wulisi ni lala tabu buni maa daa baɣili ka dunia ŋɔ alahichi ku nyaŋ kpe lala tabu daa zii maa. Ni lala tabu buna abanaasi ŋɔ maa n-daa baɣili jema zii ŋɔ maa. A ŋɔ mi zasa wulisirila Yisa Masia. Yisa Masia n-nyɛ ŋun baɣili ti. Ŋɔni n-nyɛ ŋun baɣili ti. Din tu ni ti bamsi bunsia yi di ŋɔ ni nyɛla ŋɔ. Yisa Masia n-zaŋ o kasitaliga m-baɣili ti. Ka ti taali nyɛ champiɛŋi ni ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban ka Yisa Masia baɣili ti yaa, di tu ni ti niŋ bu wula? Ni sai ka ti na kpalim bela lala taabu taɣibu ni, ni niriba pam yi baɣi ka bunsia din baɣili ba. Ni pam niriba yi baki lala taabu din baɣili ba ka bɛ alahichi yina paalim ni. Ni dinzuɣu di gba tu ni ni ti baɣili taaba alahichi bee taali gba ni din wusi Yisa Masia nyaandoliba. Ya chɛ ka ti gɔsi litaafi kurigi ni ni litaafi paali ni nyasa kaali suuri 20 di kaali 22. Ni maa wulisi ti ni zaɣisi taaba bee buuri taaba nyɛla taali, amaa wulim m-baɣi ni seli kam zasa. N-dan Pita suuri 4 di kaali 4. Ni maa gba yɛti ti, ya chɛ ka ti kalim ni a ŋɔ zasa nyaŋa, ya chɛ ka ti guri taaba pam bɔzugu. Wulim nyɛla bunsia din baɣili alahichi pam. N-zuɣu di tu ni ti gba baɣili taaba. Amen. Ni i bi boori i baɣili so, sai ka ti baɣili sai ba. Amen. Ni a ni daa nya bunsɛsa a ni baɣili jɛma zii maa, ya chɛ ka ti gɔsi puni maa pumpɔŋɔ. Ni i yi i kpɛ lala taabu kasi zii maa buna abatam be bɛ ni. O bɔri o lahi ni n-wulisi ti. Ni i kpe ni maa, buna abata m-be kasi zii maa. I kpe ŋɔ. Ni i kpe ka naai i nudirigi yaɣili maa teebuli n-ʒe ni ka di nya dibu m-paɣi ni ziya ka i. Ka inu zaaziya ka filasiya kan ka ba zaŋ salima maala beni ka toon maa muna ka ba nyuari tulaale zum la yaɣa shɛla gba be bɛ ni. Ya chɛ ka ti bamsi a yini yini. Daŋ maa nyɛla ban zaŋ salima maali filasiya maa ni igɔhi ka bɔb din aba laki ka mala ni igɔhi ka daa mala gbini yini ka di mali wula ka daa nya ka wula maa daa nya aba yobu aba ta kpa aba ta kpa ni ka daa nyɛla fulla titali ka mali wula aba pɔi ni lala tabu maa muɣisi la Yisa Masia ni aba pɔi wula aba pɔi n daa nyaɣa dinzuɣu bɔpi dim aba pɔi n daa be ka zuɣu n yi nyuai. Ni lala tabu wula aba pɔi ŋɔ maa daa wulisi la Naawuni ŋɔ zaŋ o neesim n-ti o daadamsi ni ban ne nti dunia. Litaafi yɛn ni Yisa Masia daa yɛli o nyaandoli maa ni ya nyɛla neesim ya chɛ ka ya neesim niya dunia ŋɔ ni ka ba ni baŋ ni ya nyɛla Yisa Masia nyaandoliba. Ni lala tabu fulawa wula ka di niŋi ka kanne ni ba daa zaŋa kpaam n-niŋ kani kpaam din nyɛ kasi ni i daa kpaa kpaam maa niŋi ini nyua fula kpachesa maa ka ka yi nyua n-ne. Ni lala taabu zaazi maa lala taabu laati maa bee fula maa daa ku neni saha kam zasa ni ka niŋ kukɔŋ daa nya neesim tihiri kasi zii maa di zuɣu lala taabu fula maa daa bi kpiira. Ni kalimba maa n daa tu o gɔhiri lala taabu fulawa ka bi kpi. Ni wula ka wulisi ti zuna dabisili ti nyɛla dunia neesim ma tinim. Ya chɛ ka ti chaŋ kahigiri gbaŋ ni suuri 60 di kaali 69. Ni yɛma litaafi siyani ya chɛ ka ti kalim di ŋɔ ni ninsaali si ŋmanna hoo Naawuni fula ni di zuɣu ninsaali si n-nya Naawuni fula isi ni i baa ka lala taabu siya i naaf ka lala taabu siya nyini ni mani ti ni tooi nya Naawuni fularima. Ni lala taabu fula maa ka gbini maa daa nyɛla bunsiya din zali kpaam maa ka kpaam maa doli kpachesa maa fula maa kpachesa maa ka ka nyaŋ n dira saha kam zaa. Ni tinim si kasi bee tinim siis maa ŋmanna hoo fula maa gbini maa kpaam maa ŋɔ be asiya maa ka kpaam maa nyɛla Naawuni gba siya. Ni kpaam maa daa wulisi la Yisa Masia bee Naawuni siya. Ni din zuɣu tinim siisi ni tooi nya di nyɛla Naawuni sii maa yi be ti ni. Amaa Naawuni Shia maa yi ka ti ni, kpaam maa yi kani, buɣim bee beni. Ni kpaam yi kani bee kalinzi yi ka fulla ni, ka ku tooi nyuai, ka nyɛla yoli. Ni tinim Siis maa nyɛla bunsiya ka niŋ toondiya Yisa Masia bee Naawuni Shia, ka di ni suŋ ti ka ti nya neesim ti dunia ŋɔ. Dinzuɣu kalimba din maa n-daa nya ba tuma daa nyɛla ba chɛ ka fula dimbɔŋɔ maa ku kpalim n-ne. Tɔ! Tinim muna n-nya nabisi bee kalimbabisi bee kalimbadima n-ti dunia ŋɔ zasa. Dinzuɣu lala taabu nɔa n-nyɛ di tuni ka kpa talasi ni ti neesim ma bee ti fula dimbu kpi. Dinzuɣu see ka ti zali ti maŋsi suŋa ni ti fuladim ni ti yɛda ni ka ti bi nya neesim maa na kpalim beni ka bi kpi. Ni litaafi wulisi ti ni lala taabu fulawa daa nyɛla ka nɛ hali ni ka nɛ n-ti lala taabu daa zii maa hali n-ti teebuli sia ka n daa zaya ka bɔrɔbɔrɔ pa ka zuɣu maa. Ni lala taabu fula maa n daa nyɛ din nia ni lala taabu teebuli maa ka waɣilim daa ŋmanna ka yasima daa nyɛla nɔpɔŋ yaali buyi ka waɣilim daa nyɛ o nɔpɔŋ yaali buta. Ni igwasi ka ni ŋɔ ka ni ŋmani se'em ŋɔ. Ni Reverend Abraham Park n-daa gwasi maali ka ŋɔ. Ni di daa wulisi ho yan yɛn boroboro maa ban yɛn maali a seem bee paanu maa ban yɛn maali a seem. Ni lala taabu paanu din maa a daa ka bin bisi, a daa nyɛla bin kara nyaɣa. A daa nyɛla bin kara. Ni a ni daa to ni a nya seem n-la ka o wulisi ti anfooni maa ni maa. Ni lala taabu borodimo maa hali bakɔi kam zasa bari ziya boroboro paala na. Ni hali alahiri daa zasa ti ziira di paala na tinim pasta dima ka di nyɛla yɛligi maa wa'azu maa nya boroboro maa. Ka lata boroboro ŋɔ gba wulisila Yisa Masia. Yisa Masia daa yɛli ma ni nya boroboro sia din nyɛ nyɔvuli. Ni lala taba boroboro maa di daa bi nyɛ bunsia din gba yɛn naai saha kam ni sa sai ka boroboro daa be bee sai ka paanu maa daa pahi lala taabu teebuli ŋɔ zuɣu. Din lahi paasiya ni lala taabu a daa nyɛla paanu 12 ka lala taabu paanu 12 wa wurisi la Izraɛl din zuliya 12 maa bee zaɣ noya 12 la. Ni ka tinim muni nyɛla Izraɛl paali maa. Ni lala taabu paanu 12 maa a daa nyɛla bunsɛsa an yɛ zɛ fula maa tooni ka fula maa neesim nia n-jiligi a zaa. Ni din zuɣu din wulisi ni hali tinim ninsaadima bee tinim yɛda niŋdiba di tu ni ti zɛ Yisa Masia tooni ka Yisa Masia neesim maa nia n-jiligi ti zaa. Numbers suuri ayobu. Di kaali 45 zaŋ paai 49. Ni lala taabu maa n-daa nya naali alibarika ŋɔ daa beni litaafi kurigu la ni, ni ba naali alibarika ŋɔ daa nyɛ seem la, ya chɛ ka ti kalim ni Naawuni ni chɛ ka o nini o ninveela be i zugu, Naawuni ni guli ka ti alibarika. Dini n-daa nyɛ naali alibarika n-tiri ba, ni din daa pa daa nyɛla tulaale zum la nyoli zii maa. Ni lala taabu daa zii maa daa bela ya ni. Ni ka daa ku bela yaɣisiya suturisiya, ka daa ku bela ka tooni suturisiya ka n daa baɣili kasi zii n-yiɣisi bee ka n daa purigi kasi zii n-yiɣisi kasi mini kasi zii maa ni ka daa ŋmanina ŋɔ yɛn tooi nyɛ li ni bɛ daa maala bɛ daa yɛn maala bunsia ka zuɣu ni maa ka bɛ yi zaŋ lala taabu tulaale zuŋɔ n-tom ni bɛ yi ti nyɔhi ni nya ka nyɔsi yi da ka kalimba maa zaŋ di ni bɛ daa ti nyɔri o ti kpɛri kasi mini kasi ʒii maa, kalimba maa yɛn zaŋla lala taabu tulaale zum ŋɔ ban nyɔ maa ka nyɔsi maa yi maa n-kpɛ kasi mini kasi ʒii maa n-jiligiri n ni. Ni lala taabu ʒii maa di wulisi ti la wula? Di wulisi ti la wula? Tulaale zum maa nyaa bɔ? Di chɛ ka ti chaŋ kahigili gbaŋ ni suuri anu di kaali anii, ya ti zasa kalimi ni. Ni o daa zaŋ ni lala taabu niriba maa ba daa zasa daa zali buna ka tulaale zum maa be niriba ni ka ba nyua. Ni lala taabu tulaale zum maa nyɔsi maa ŋɔ yi duuri Naawuni saani seem maa bee n-jiligi seem maa wulisi la ti wunsusa ŋɔ duuri Naawuni seem saani. Ni lala taabu daaziwa daa nyɛla din ku za n-tabi kasi mini kasi ʒii maa, amaa ka kasi mini kasi ʒii maa puuni. Ya chɛ ka ti chaŋ Hiburu suuri awɔi. Ya chɛ ka ti gɔhi ka ŋɔ suŋa ni Ka n daa purigi kasi mini zii kasi bee kasi mini kasi zii maa, ka chɛ kasi zii la n ni maa ka lala taabu buna maa daa ʒiya nyɔhi. Ni ya gɔsi lala taabu kali ŋɔ ni, bunseli be n ni m-bi dolisi bee ka ti tiɣisa ni ka di ŋmani di bi dolisi. N ni maa wulisi ti ni lala taabu poora wa bee lala taabu tulaale zumɔ daa yi biya kasi mu kasi ziila ni. Ni kpiriŋ be ni bee kpiriŋ kani. Ni ti yɛn niŋ a wula bee ti yɛn bamsa wula zaŋ kpa lala taabu suura wa ni. Ni so mali bamsinsiya. Ni dinzuɣu so yɛliya ni di tɔɣisi ni zaŋ kpa ni di tɔɣisila zaŋ kpa Yisa Masia kum nyaaŋa, amaa lala taabu suuri wa tɔɣisi ni ka di wuli so lala taabu suturisia din daa taɣiri maa daa na be ni bɛ Yisa Masia mini kum nyaaŋa lala taabu sutura maa daa puri gabi buyi ka sutura maa lan kani. Ni amaa n pun yɛliya ni kalimba maa yi daa ti kpɛri kasi mo kasi ʒii maa, o dee ʒiya lala taabu tulaale zumo n-kpɛ bɛ ni. Ni din wulisi ni lala taabu tulaale wa maa bee tulaale zumo n-nyɛ o maa, ka di yi ʒiya kasi mo kasi ʒii maa yiŋa, amaa ka tuma da yi tumna kasi la kasi mo kasi ʒii maa puuni. Dinzuɣu ka laba maa yi daa ti kpɛri kasi mo kasi ʒii maa, sai ka o yi zaŋ kani n-kpɛ. Dinzuɣu ka daa kpɛri ni ka yi da. Dinzuɣu ka ni tooi m-be bɛ ni, ka n lan tooi m-be yiŋ na. Ni dinzuɣu n wulisi ti ni hali ti ban ti ni be dunia ni ŋɔ, amaa ti wumsi sa ni n tooi kpɛ kasi mini kasi ʒii maa. Ti niŋdi yɛda ti susi Yisa Masia yuli ni ti wumsi sa maa ni n tooi kpɛ kasi mini kasi ʒii alizanda ni n-kpɛ Yisa Masia bee Naawuni Naam kuku ʒii maa. Din wulisi ni ti ni ti gba ni tooi kpɛ bɛ ni saansiya. Din wulisi ti wunsuhi yiko ŋɔ wulisi se ni ti wunsusa ni tooi kpɛ kasi mini kasi ʒii maa Naawuni sani. Di zuɣu Di lab nyaaŋa i wunsu sani, di tu ni ti suhi sahakam zasa. Ni karimba maa yi daa ti chana n-kpɛna m-maani M-maani fula maa ni ka nɛ o gba yi maali hali tulaale zum maa ka di gba ku dira.